et j'ai proposé ma main, pitance décevante, au chat. J'ai vu nos rêves de maison être comme on renifle un cahier neuf. Si le réel est à la côte d'un regard, ce qui y pousse ou y surgit. J'ai vu la brouette renversée pour une sieste, et l'oliveraie comme une nuageraie. Des lignes et lignes de nuages, comme dans le cahier neuf, des lignes de vaporeuse consonne. Le rêve d'une maison est venir construire son rêve sous les deux pins, déjà là, et peut-être qui attendait. J'ai vu les fumées pas inquiétantes des campagnes. La roquette blanche avait constellé les ceps de vigne qui ne paraissaient plus qu'être des tuteurs à elle, sa neige. J'ai imaginé la faucheuse, elle aussi, nous avertir de quand elle arriverait, sans visage, creuser dans le nôtre son trou, pelleter, pelleter. Ou parfois les ceps étaient comme au bowling, les rails en ligne de fuite vers l'horizon. Étang, océan, l'infini est au milieu, tandis qu'au plus loin de l'autre flanc reviennent les côtes. Au bord, où s'émiette le pollen des arbres qui n'ont pas les racines de pousser dans l'eau mais les branches d'y pencher. C'était le hors-saison du camping qu'on pouvait pique-niquer gratuit sur les tables dressées du kiosque. Les bungalows successivement pareillement vides et qui à l'été seraient alternance de pliants criards qu'on chasserait vers l'étang, va te baigner, mais que je te vois de là, et de pliants endoloris et sereins, ombre et soleil se partageant l'oisiveté des peaux, l'été, ou l'avant-goût des morts. La chaleur et une lenteur la basculent depuis les secondes vers l'assez de minutes pour que ta pizza froide soit chaude. La faucheuse, sa pêche de jour, de nuit. Quand le jour a ses murs, qui la nuit s'effondre. Et dans le rêve, la maison n'est plus qu'une porte. J'ai vu les 3 chiens, et eux n'aient pas eu le cran, aucun, de leur proposer ma main. J'ai vu l'amandier, le seul pas en fleurs, mais qui était celui élu par l'oiseau pour y faire son nid, l'arbre le moins beau, le plus précieux.